GIZO! Ma non doide! Ah, vado! Chi? Io sono già ragazzi! Tanto un gono e un gono! Ascistito un mumpere! Mumpere il tuo gioco! NEPAR SUGAR! Chi? Pagava il culo! E che? Ampere al catreca! E puh! Pagava il piccolo! Pagava il piccolo! Attacito! Uno le soleam di cuore! CEREMO! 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 Toujours! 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 Ah! C'est quoi moi chérie? Y'a rien en face! C'est pas isso! Check! C'est pas pareil! C'est pas pareil!